Añára zaiban de hoçé? Añí Koksbazar zaiban, Koksbazar ehón to beci manúic zon accident or mara zar. Ar onora kempor manúic siniban na zaniban na, azi gile somosya óile ki goriban? Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Tó onora largo video lagi giyé, ze video gán añára Rohingya fuain Idor mazé Koksbazar zaiyóne dóra háiyóne bejjiti óiye de éilla video. Guys, onorare añí ekkán video dahém, ze video mazé onora bála gorí dekíba, Koksbazar zadde añára Rohingya fuain sinsi gorí, mani out road ottí, mani ziyán main road asé, ziyán mazé sek boiye, e road ottí no, mani farar bútotti bútotti sekot mazé no fora fán gorí gorí zadde, inti dóra háiye de, mani inti dóijje de, gerami maincé dóijje de. Tó éilla kena de video dahái mai onorare, tó onora bála gorí son, onora sai bade añí kissú onorare hotá hoiyum. Guys, solon video gán cúru gorí. Umar, tuáñra ki beggún zodde na eksáte? Gór hoçé? Unsibrang. Unsibrang, Unsibrang hoçé, kempot né? Kempot. Kempot zodde hoçé? Añára ki Koksbazar ki goitte? Koksbazar ki goitte, tó tuáñra hozon asó? Hozon. Ói fisor gari yían tuáñrar né? Hé, tuáñrar. Toi tuáñra no zano, Rohingya kempor karatar baire, baire uwá nicéd? Zani. Zani bade baire de? Hé? Tuáñra main road bai no zai, driver to main road bai no loi zai, tará by road bai loi zar. Na, na, driver, Ikká to zai, zai, surafat bai ke bebar gorí, yián to oforad. Oforad. Ui estániyo driver óile Rohingya jatri kiyólla garit tuliba? Ekzon soceton manúic, ekzon elakar ekzon soceton, ekzon Bangali. Apni soceton manúic óiye erokom osocetonmulok kaj kortesen, eta kototuku Moulovi manúic, tui jatri hañsé beci loi zaiba, Koksbazar loi zor. Ehón Idor cútir maze beci gari gura accident gorer. Manúic hotá hotá ór mori zargói. Rohingya loi zor, edún Rohingya, ítara uggúa manúic azi gile, uggúa manúic somosya óile, ehón daibar hon loibo? Zaiyum bái, zaiyum bái. Gari aái zaiba, ódiyan to boro hotá no. Tui zaiba de, aiba de, ehón niccoy táki. Gari to no aibo bái. Tuáñr nam ki nam? Tuáñr nam ki nam? Soidul Islam. Tuáñr nam? Ei, tuáñr nam ki nam? Solim. Tuáñr nam? Nurul Salam. Ei driver bari hoçé? Ítara hottú aiccé? Huzur hottú aiccón? Kempottún né? Toi onora kempor manúic karatar baire asá nicéd no né? Añára zaiban de hoçé? Añí Koksbazar zaiban, Koksbazar ehón to beci manúic zon accident or mara zar. Ar onora kempor manúic siniban na zaniban na, azi gile somosya óile ki goriban? Daibar hon loibo, ki nam onor nam? Zakir Hussain. Zakir Hussain. Tuáñr nam? Rafiq. Ei, tuáñr nam? Anas. Tuáñr nam? Sohel. Ei, huzur, ki nam? Arif Hasan. Beggún ki eksáte né? Dui gari eksáte. Ek kempor né? Thík asé. Guys, onora video saiyó né? Guys, ze manúice añára Rohingya fuainore dóijje, e manúic házar gune gom manúic. Guys, añára Rohingya fuain zadde Hañcbazar, main road ottú no, mani farar bútore road ottú, sekor mazé no foribólla. Guys, añí fúinni, onora fúni tákiba. Éilla sekor mazé no fora fán goríne farar bútore bútore zadde, éilla road or mazé beca beci manúic, Rohingya manúic kidnap óiye, ítarare mobile tobail sulai loi félai de, éilla beca beci añára fúinni. Guys, ze manúice aziya añára Rohingya fuainore dóijje, házar guno bála manúic. Ítarare ulta hoódde, mani tuáñra kiyólla Hañcbazar zodde? Hañcbazaror mazé beci jam, beci accident or. Aró hoiyé de ki driver, driver ore duc dedde. Tui kiyólla ítarare road ibá báinnos? Tui kiyólla ítarare Hañcbazar loi zor? Tui kiyólla Rohingyare garit tulibi? Ulta driver ore duc dedde. Tarforó Rohingya fuainore engori duc no der. Toh añí hoiyúm de ki manúic házar gune gom. Guys, añár hotá óilde ítara e road inottú kiyólla za foredde? Zaileyó main road ottú za. Honódin ottú armiye e manúic inottú Rohingya hoiyé de forisoy faile 1000 tiya guná loibo de? No loibo. Ulta ítarare armir tiya diyóne, garit tuli diyóne, kemp ot zúrai dibo de. Aró bout fúinni Rohingya forisoy dile na añára beraitóu zar hoilé aró cúzuk gorí de yián añára fúinni. Toh tarforó añár ekká request, zará en Idor mazé Hañcbazar beraitóu zaiba, éilla by road ottú no zaiyo. Zaileyó main road ottú zaiyo. Ar ekkán request óilde, En thaimor mazé añára Rohingya koum ín Hañsabazar no zonnán beci behétor óibo. Guys, añí hoi no fari onorattú e video keén laiggé. Ekká gorí zodi onorattú faida bon video laiggé de óite gile, onora añár video gán mazé like, comment, share goríyone añár face tákiban. Aró añí laila video onoralla aníyum, onora bell icon gán on goríyone añár fúañti tákiban buli añí aca gorír. Toi eddur video saiyón de tolla dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.